Buku den karajo, sabaliak HP den mah. Ini kaki den lah. Dah, den nak bali HP lah raso dah. Kok samo, Wak? Den nak bali HP lah mah. Iyo dah, samo Wak, berarti saniaik Wak dah. Di ma urang jua dah? Eh, ndak tahu dah. Kini lah ado nan dakek jo awak siko dah, di Selayu ko, di Rizky Cell namonyo. Konter Rizky Cell ko beralamat di Jalan Raya Solok Padang, kilometer 4, depan toko sepatu Nabila, Pasar Selayo. Di konter Rizky Cell ko, pembelian dan penjualan HP bekas bisa lo. Di Rizky Cell ko, ado lah manjua pampers bayi termurah di Solok, manjua tisu, dan di Rizky Cell ko adolah BRILink, penerimaan transfer antar bank dan lain bank, top up game, penjualan token, pembayaran BPJS, dan pembayaran kartu prabayar. Ado sinan jua dang? Ado. Dah baa, den bali cek duo sinan deh. Ah, deh. Ma den cari juo. Caliak ni lu. Eh, capek dah tibo lai. Ya iyolah, dah santainyo. Ndak ado di konter apo tu dah, di konter Rizky tu dah, tampek lain sinan baliak. Eh, so, kau untuak apo dek kau? Den untuak karajo den. Untuak mancaliak-caliak Facebook dah.